Einungis 10 greindust með COVID-19 hérlendis í gær. 1000 manns er batnað á sjúkdómnum. Forstjóri Landspítala segir að áfram verði mikið álag á gjörgæsludeild spítalans. Kona sem nú er batnað af COVID-19 var veik í 5 vikur og rænulaus í 2. Eiginmaður hennar óttaðist að hún væri hætt að anda þegar hann heyrði hann ekki hósta. Ráðherranefnd ríkisfjármál fundar nú næstu aðgerðir í efnahagsmálum vegna COVID-19. Tillögurnar verða kynntar á allra næstu dögum. Spánverjar slökuðu í dag að hluta á útgöngubanni. Smiðum og verkamönnum var leyft að fara til vinnu í dag í fyrsta sinn í 2 vikur. Gott kvöld. Af þeim 10 sem greindust með koronaveiruna hérlendis í gær voru 9 í sóttkví. Yfir 1000 er batnað af sjúkdómnum. Sóttvarnalæknir segir þó útilokað að aflétting samkomubanns hefjist fyrir 4. maí. Einungis 10 tilfelli greindust síðastliðin sólarhring, öll hjá veirufræðideild Landspítala. 5 voru á höfuðborgarsvæðinu, 4 á Vestfjörðum og 1 á Suðurnesjum. 9 af þessum 10 voru í sóttkví. 40 er á sjúkrahúsi, 37 á Landspítala og 3 á sjúkrahúsinu á Akureyri. 9 er á gjörgæslu, þar af 2 á Akureyri. 4 er í öndunarvél á Landspítala. Og væntanlega þarf að bíða 2 vikur áður en að við förum að sjá fækkun á fólki á gjörgæslu. Þannig að þetta er, það má ekki missa fókusinn og þetta verður áfram heilmikil baráta. Meira en 3-svarsinnum fleiri náðu bata í gær en greindust með sjúkdóminn. Yfir 1000 manns er nú batnað. Fjöldi virkra smita er langt undir líklegustu spá spálíkans Háskóla Íslands. Svartsýnasta spá gerði ráð fyrir að þau væru nú 1700 og líklegasta spá að virk smit væru 1300. Þau eru í raun innan við 700. Sóttvarnalæknir hefur skilað minnisblaði til ráðherra með tillögum hvernig samkomubanni verði aflétt í skrefum. Hann útilokar að það verði gert fyrir 4. maí. Markmiðið sé fyrst og fremst að stemma stigu við útbreiðslu. Við þurfum að fara hægt því að þá annars förum við bara að fá eitthvað bakslag í þetta. Er verið að taka nægilegt mið af svona áhrifum samkomubannsins á aðra þætti eins og efnahag, lýðheilsu, ekki bara útbreiðslu veirunar. Við erum fyrst og fremst að hugsa heilsufarslega áhrif. Við erum fyrst og fremst að hugsa að koma okkur út úr þessum faraldri með eins fá smit og eins litlar afleiðingar fyrir heilbrigðiskerfið eins og mögulegt er. Það má ekki gleyma því að ef að spítalarnir fyllast af veiku fólki með COVID þá er önnur heilbrigðisþjónusta sem mun líða fyrir það. Auðvitað þarf að hugsa aðra hluti, samfélagsleg áhrif, starfsemi, ýmiskonar, athafnalífið og svo framvegis. En það er ekki raunaveru nummer eitt í okkur þó við auðvitað þurfum að hugsa það líka. Ég minni á það að aðra þjóðir eru með útgöngubann. Aðra þjóðir eru með það sem er alla 2 eða 3 hittast. Við erum ekki með það. Þannig við erum með miklu, við byrjuðum að harðari aðgerðin fyrr og gripum ekki til svona róttækra aðgerða. Þannig við erum í rauninni með miklu vægari aðgerðinu marga þjóðir. Kona sem er batnað af COVID-19 segir sjúkdóminn það allra versta sem hún hefur lent í. Hún var nánast rænulaus í 2 vikur. Einmaður hennar segist hafa athugað hvort hún væri enn á lífi ef hann heyrði hann ekki hósta. Sigríður Kristjánsdóttir fór ásamt eiginmanni sínum í skíðaferð til Ítalíu 22. febrúar. Þá voru enn fá tilfelli staðfest á Ítalíu. Og komum heim hérna 29. febrúar. Þannig að ég hef smitast væntanlega, miðað við meðgöngutíma þessara veiru, þá hef ég smitast annarkvort svona í lokin á ferðinni eða á flugvöllinu. Rúmri viku eftir heimkomi var hún orðin veik af COVID-19. Þá var ég búin að vera, ég varð ansi slöpp, ég hita og var svona slöpp og hélt að ég er þessu sem ekkit verri en það. En það var nú ekki raunin. Ég er bara algjörlega slegin niður, svona 2 dögum setna og lá nokkur veginn meðvitund, eða svona já, svona rænulaus í móki í 12-13 daga. Þú ert ekki í neinum áhættu hópi og bara frekar hraust fyrir? Já, ég allavega er ekki með neina undirliggjandi sjúkdóma. Ég er 48 ára, þannig að ég er ekki í þessum áhættu aldurshópi. Þetta er
Þetta er það allra versta sem ég hef nokkuð tíma lent í bara á allri minni ævi. Ég fæ háan hita, ég fæ óstjórnlegan hóstan sem að meir og minna allar sólarhringin. Ég svaf ekki á nóttunni, en var samt einhvern veginn ekki með rænu. Ég stóð ekki í fæturna, ég misti bragðskyn, lyktarskyn, ógleði, algjörlega listalaus. En ég borðaði ekki í einhverja 10-12 daga. Ég man ekki allt frá þeim tíma. Maður minn er svona sagt mér eitthvað, ég talaði ekki. Ég hreyfði mig ekki. Ég færði mig úr rúminu á morgnana, fram í sófann og þar lá ég bara. Og í rauninni kom það stundir að maður hafði kannski ekki heyrt mikið hústíðinni því við vorum náttúrulega sér hverju herbyggjum til þessi breyma meðan að ég var í svona sókvið frá henni áður en ég veikist og þá hefði maður ekki heyrt hann að hústa eitthvað lengi og þá fór maður bara að tekka hústa og maður ekki örgulega bara hinnlega anda Og ég man í einhver skipti sem að læknar eða hjúkrunarfræðingar hringdu í mig en þá bara ég bara fór að gráta, ég bara grét, þetta var bara svona ofsalega skrítið. Sigurður smitaðist líka en hann fann aðeins fyrir vægum flensueinkennum í nokkra daga. Sigurður var veik í rúmar 5 vikur en var útskrifuð í gær. Þá hafði hún verið heima í alls 44 daga. Að öllum ólastuðum þá kannski saknaði ég þess mest að ég heita ekki barnabönnin. Og hérna, þannig að mér fannst það mjög erfitt og finnst mjög erfitt af því ég ætla ekki að hitta þau næstu daga. Ég ætla bara svona aðeins að gefa svo svolítið tíma. Spánverjar slökuðu í dag lítillega á aðgerðum til varnar útbreiðslu koronuveirunnar. Nokkrar starfsstéttir sem ekki geta unnið heima fengu að mæta til vinnu í morgun. Kirkjuklukkum var hringt víða Spán í dag til minningar þau sem hafa látist úr COVID-19. Ætlunin að hringja klukkunum daglega þar til faraldurinn yfirstiginn. Hann hefur verið mjög skæður á Spáni og hafa 17.489 manns látist, þar af 603 síðasta sólarhringin. Færri ný smit voru greind í gær en á skýrdag. Útgöngubann hefur verið í gildi og aðeins fólk sem sinnir bráðnauðsynlegum störfum fengið að fara út. Á því var gert breyting í dag og fengu nokkra starfstéttir sem ekki geta unnið heima að mæta til vinnu. Sigan teniendo claro que el estado de alarma continúa plenamente en vigor y el retorno al trabajo no significa que exista una relajación de medidas. Meðal þeirra sem fengu að byrja vinna í dag voru smiðir, byggingaverkamenn, starfsmenn verkstæða og verksmiðja. Þeir verða eftir sem áður að fylgja öllum sóttvarnarreglum. Todos los trabajadores llevamos mascarillas y guantes, nos hemos provisionado de geles hidroalcohólicos y estamos en la búsqueda activa de más mascarillas porque lógicamente no sabemos muy bien cuántas veces se pueden reutilizar. Það var fámennt á lestastöðum í höfuborginni Madrid í morgun og þar dreifðu lögreglumenn andlitsgrímum. No he cogido la mía, pero me parece una buena medida para proteger sobre todo para la gente que tenga infección o que tenga síntomas, pues para protegerse y que no contagie a los demás. Ráðherranefndum ríkisfjármál fundar nú næsta aðgerðarpakka vegna COVID-19. Þrýst er á stjórnvöld að koma til móts við fyrirtæki sem hafa þurft að loka eða skerða starfsemi vegna tilmæla yfirvalda. Stjórnvöld hafa unnið síðustu daga og vikur við að móta efnahagsaðgerðir sem bætast eiga við þær sem þegar hafa verið kynntar. Síðan þá hefur komið í ljós að faraldurinn verður bæði lengri og efnahagsleg áhrif hans djúpstæðari en þá var gert ráð fyrir. Miðar vinna stjórnvöld að því að bregðast við þeirri stöðu sem og stoppa í þau göt sem fyrri aðgerðir skildu eftir. Vinna við aðgerðapakkan er sögð langt komin. Ráðherra nefndu ríkisfjármál kom saman klukkan 4 í dag og búist við að fundurinn standi fram á kvöld. Ekki búið að ákveða hvenær aðgerðirnar vera kynntar, en bæði þingmenn og hagsmuna aðilar sem fréttastofa ræddi við gera ráð fyrir að fá kynningu á tillögunum á allar næstu dögum. Þær verður svo kynntar opinberlega og eftir miðja þessa viku. Fáir vita fyrir víst hvað í pakkanum, en viðmælendur fréttastofu telja líklegt að þar vera að finna frekari stuðningu fyrirtæki, einkum lítil og meðalstór, sem og aðgerðir í húsnæðismálum. Ýmsar hugmyndir eru upp á borðinu aðgerðir til handa fyrirtækjum. Lagt að stjórnvöldum að koma til móts við fyrirtæki sem hafa þurft að loka eða skerða starfsemi vegna tilmæla yfirvalda. Slíkar aðgerðir gætu falist í að ríkið borgi fastan kostnað þessara fyrirtækja eða bjóði lán fyrir honum á mjög hagstæðum kjörum. Slíkt sé nauðsynlegt, enda fá flest þessara fyrirtækja ekki inn neina tekjur á meðan samkomubann í gildi.
Já, fundið er á þennan lauk núna snemma á 7. tímanum og samkvæmt þeim upplýsingum sem við höfum fengið þá verða aðgerðnar kynntar núna í lok þessara viku. Jón Birgir Benson, aðalhagfræðingur Íslandsbanka. Já, hvað þarf svona banki að halda? Já, það þarf held ég bara að bæta töluvert í þær aðgerðir sem að þegar hafa verið tilkynntar. Það sé orðið ljóst að það verið að lengja til dæmis það tímabil sem að hlutabóta leiðin á að ná yfir sem að núna á að renna út 1. júní. Það var vafa lítið að lengi því. Það þarf efa lítið að dýfka fyrirgreiðslu til fyrirtækja í formi skattfrestanna og annara slíkra úrræða. Líklega þarf að bæta eitthvað í fjárfestinga áætlanirnar, gefa svona meiri fyrirheitum að það standi kannski sérstaklega á næsta ári, standi á lengur yfir, hjálpi þá meira til að skapa störf og viðhalda verkefnum í byggingageiranum. Og það þarf að vafa lítið líka að fókusa meira á þær greinar sem að er að verða fyrir þyngsta högginu, ferðaþjónustun og aðra þjónustu greinar. Já, nú er kannski útlið fyrir að háunin sé farin, nágrannlönd okkar hafa tekið upp á jafnvel bara beina styrki eða mjög billu lán til fyrirtækja sem dekka til dæmis fastan kostnað, er það skynsamlegra stöðun? Ég held að það verða skoða það, sérstaklega ef að háunin fyrir skúginn, þá eru þetta fyrir mörg fyrirtæki í ferðaþjónustunni, þá er þetta spurningum að troða marfaðan alveg fram á næsta vor og sumar og það er erfitt fyrir mörg fyrirtæki sem hafa litlar eða engar tekjur í einhver ársfjórðunga að lifa það af nema hreinlega að fá einhver aðstoð við fastakostnaðin. Að geta haldið einhverju lágmarks starfsemi, geta haldið svona vörumerkjum skrifstofunum opnum þangað til að landið opnast aftur. Þannig að já, ég held að ábatinn því gæti verið meiri heldur en kostnaðin. Kannski stutt í lokin, erum við að sjá verstu spár raungerast? Ekki vonandi verstu spár eins og komið, en bjartsýnustu spár, þær eru ekki að fara að rætast. Ég held að það sé orðið ljóst að þetta verður lengra verkefni og bakslagi verður dýpra heldur en ýmsum voru að vona kannski fyrir bara mánuði síðan. Takk fyrir það, Jón Bjarki, og við segjum þetta gott hér nú í Tjarnargötunni. Já, takk fyrir það, Magnús Geir. En víða eru holur í vegum á Suðurlandi eftir veturinn. Svæðistjóri Vegagerðarinnar segir að þó að bætt hafi verið í fjárveitingu, dugi það ekki til. 0,5 til 1 milljarð þurfi til viðbótar. Veturinn hefur ekki farið blíðum höndum vegi á Suðurlandi. Vegur milli Hveragerðis og Selfoss eru holóttur og það finnst vel þegar bíll hossast eftir honum. Þá er vegurinn frá ofan litlu kaffistofuna stagbættur en samt illa farinn. Það er nú þessi tíð sem þegar er að hlýna svona á vorin og þá þiðnar yfirborð vegana og þá bara skemma slitlaugin oft. Slitlaugin eru bara víða orðin svo mjög gömul hérna og bara hefur vantað upp á viðhald því miður. Starfsmenn vegagerðarinnar hafi nóg að snúast við að bæta úr. Okkar menn hérna í stöðinni hérna Selfossi eru alla daga og reyndar ekki bara hér á Selfossi í Vík og Hafnarfirði og væntanlega alland. Þeir eru alla daga bara í, þetta er eina verkefni að henda í holur þegar hægt er. Þegar að viðra til þess og það er bara nokkrar tilkynningar á dag holur sem þarf að laga. Og það sést glögglega á staflanum af tómum fötum undan holufyllingarefni í húsi Vegagerðarinnar og Selfossi. Í vor verða svo lagaða klæðningar sem brotnað hefur upp úr. Ríkisstjórnin ákvað nýverið að verja aukalega 1 milljarði króna í viðhald vega allt land. Það kemur svo vel en það mætti vera mikið meira því miður. Það var náttúrulega skorið mikið niður fyrir 10 árum síðan eftir hrunið og við höfum ekki alveg náði skottið á okkur eftir það. Hvað myndi þurfa mikið meira eins og hérna á Suðurlandi? Við getum alveg hæglega að nota 500 til 1000 milljónir til viðbótar í malbyggun og yfirlagnandi vega. Rússar búa sig undir að versta vegna COVID-19 og í Kenía bætist engisprettufaraldur við áhyggjur af veirunni. Rússar búa sig undir næstu vikur faraldursinn sem verður skæðari þar í landi með hverjum deginum. Rúmlega 18.000 hafa verið greind með sjúkdóminn og 148 hafa látist. Forsetinn ávarpaði embættismenn í dag í gegnum fjarfundabúnað. Необходимо учитывать все сценарии развития ситуации, даже самые сложные и экстраординарные, с тем, чтобы гибко, оперативно корректировать стратегию и тактику наших действий. Í Kenía horfir fólk ekki aðeins fram á koronaveirufaraldur, heldur líka versta engisprettu faraldur í landinu í 70 ár. Sina tusumbua, wanakula nyasi, wanaingia mpaka hadi manyata, alafu wanyama wakikula hii nyasi, naanza kukohoa. Hata ukijaribu kuna zingine zinakufa.
Matvælastofnun Sameinuðu þjóðanna hefur lýst því yfir að engisprettu faraldurinn sé fordæmalaus ógn við fæðuöryggi Kenýamanna. Í Bandaríkjunum virðist forsetinn heldur ósáttur við orð forstöðumanns ofnæmis og smitsjúkdómastofnunar landsins, Anthony Fauci, að hægt hefði verið að bjarga fleiri mannslífum ef stjórnvöld hefðu gripið fyrir til aðgerða vegna veirunar. Trump deildi færslu fyrir frambjóðanda republikana að reka eigi Fauci. Trump segir að falsfréttamiðlar Bandaríkjana geti séð í gögnum sínum að hann hafi bannað flug frá Kína löngu áður en fólk krafðist aðgerða. Það eru margar leiðir til þess að eiga rík og góð samskipti við aldraða ástvini sem ekki má heimsækja. Sumir koma daglega að hjúkrunarheimilum og brosa inn gluggann eða hringja í ástvini sína. Allt sem máli skiptir eða hugsa í lausnum, segir öldrunarlæknir. Það hefur verið hamrað talsvert á því umræðunum COVID-19 farsóttina að hún sé hættuleg eldra fólki með undirliggjandi sjúkdóma. Það virðist ekki hafa aukið neitt áberandi ótta hinna öldruðu. En auðvitað finnum það mjög mikið hjá aðstandendum sem að líka eru í þeirri erfiðri stöðu. Þeir sjá ekki að fá ekki að hitta gamla fólki sitt í sama mælu og áður og það erfitt. Sem kunnugt ríkir heimsóknarbann á hjúkrunarheimilum og Ólafur segir að vissulega taki íbúarnir því misvel að fá ekki lengur heimsóknir ættingja og ástvina. Ég held að samt að almennt sé sínum enn þessu skilning, lang flestir gera það. Og eins og ég segi, ættingjar sýna þessu ótrúlega mikinn skilning meira sig að þeir sem eiga einstaklingar sem eru veikir. Makar og ættingjar fólks með heilabilun hafa lýst þeirri sorg sem fylgir því að fá ekki lengur að heimsækja ástvini sína. Margir hafa bent á mikilvægi daglegra tengsla við fólk sem orði erfitt með að þekkja sína nánustu og hefur jafnvel veltið fyrir sér hvort þessi langi aðskilnaður geti valdið varanlegu minnisleysi maka, börn og aðra ástvini. Við teljum nú ekki að það eigi endilega að vera, ekki frekar heldur með stegar ættingi fyrir frí eða eitthvað þess að þar. Það gæti alltaf svolítið á því hvað þetta verið langt ástand. Ef ástandi var í lengi þá gæti eitthvað svona að fara að spila inn í. En meðan við erum kannski að tala fáeinar vikur eða örfáa mánuði, þá kannski á það því sjálf sér ekki vera stórhætta, en auðvitað þetta óþægilegt. Margt eldra fólk býr við mikla einsemd vegna farsóttarinnar. Þessi einmanaleiki getur verið mörgum þungbær, en þá gildir að hugsa í lausnum. Hringja, vera í samskiptum eins og hægt á samskiptamiðlum, koma á gluggann, guða á gluggann og veifa. Við sjáum það allir mjög falleg dæmi það hérna á Landakoti, það sem að sumir aðstandendur eru að koma hérna daglega á stéttina hérna fyrir utan og hringja síðan og tala við fólki sitt. Allt þetta skiptir máli. Það ætlum við að líta eftir veðurs. Hitatölur voru nokkuð vorlegar í dag og þá ekki síst á Austurlandi þar sem hiti náði hæst 14 stigum. Heldur fer kólnandi til morgun svo verður umtalsverður blástur á landinu öllu með stöku skúrum eða slydduéljum landið vestanvert. Theodór Freyr Hervarsson veðurfræðingur, hann fer nánar yfir horfurnar að loknum íþróttafréttum og það hún Eva Björk Benediktsdóttir sem með íþróttafréttir kvöldsins. Við kíkjum á parkáræfingu í miðbænum en það ein fárra íþrótta sem hægt að stunda þrátt fyrir allar takmarkanir. Enska knattspyrnusambandið hefur boðið ensku úrvalsdeildinni að nota velli sína til að geta lokið keppni í sumar. Stefnt að því að leika án áhorfenda. Ökuþórinn Sir Sterling Moss er látinn en hann átti ævintýralegan feril að baki. Moss er oft sagður besti ökuþórinn sem aldrei varð heimsmeistari í Formúlu 1. Það ætlum við að rifja upp það sem var helst í þessum fréttatíma. Einungis 10 greindust með COVID-19 hérlendis í gær. 1000 manns batnað af sjúkdómnum. Forstjóri Landspítala segir að áfram verði mikið álag á gjörgæsludeild spítalans. Kona sem nú batnað af COVID-19 var veik í 5 vikur og rænulaus í 2. Eiginmaður hennar óttaðist að hún væri hætt að anda þegar hann heyrði hann ekki hósta. Ráðherranefnd ríkisfjármál fundaði í dag næstu aðgerðir í efnahagsmálum vegna COVID-19. Tillögurnar verða kynntar á allra næstu dögum. Spánverjar slökuðu í dag að hluta á útgöngubanni. Smiðum og verkamönnum var leyft að fara til vinnu í dag í fyrsta sinn í 2 vikur. Þessu fréttatíma lokið og komið að íþróttum og veðri. Næstu fréttir eru í útvarpinu klukkan 10 í kvöld og svo má alltaf finna nýjustu fréttir á rú.is. Njótið í kvöldsins og verið sæl. Á RÚF í kvöld.